Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab ntau hnub no kuv tseem muaj txoj sia lub zog nyob txog hnub no thiab, ua Vajtswv lub tsaug yom. Lub sij hawm no ces twb yog lub xyoo 2022, hnub no yog hnub xiab xya lub ib hlis ntuj, lossis yog hnub xiab xya lub ob hlis ntiaj teb yom. Zoo siab ntau uas hnub no kuv tau los rov qab los ntsib sawv daws thiab yuav rov qab los thaij tshuaj rau sawv daws tau saib. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej tau pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab. Los txog rau hnub no ces kuv tshooj YouTube kuj qhib nrhiav nyiaj lawm. Ua tsaug rau nej txhua tus tej, nej cov npeej luam los yog cov comment uas nej tau sau rau kuv. Kuv yeej tshawb thiab yeej saib nej txhua tus tej ntaub ntawv huv tib si lawm. Muaj tej tug kuj cem, yog tej tug kuj sau ntawv cem, tej tug kuj sau ntawv txhawb zog, muaj tej tug kuj nug ub nug no thiab yom, tej tug kuj thov npawb xov tooj li ntawd los ua li hais kuv ib leeg xwb kuv yuav los teb tsis taug nej tej ntaub ntawv rau nej txhua tus thiab ne yom. Thov ua tsaug rau nej cov uas tau sau ntawv los yog cem kuv. Ua tsaug rau nej lo lus cem, twb yog muaj nej cem nej qhia kuv, kuv thiaj li txawj thiab thiaj li paub yom. Ua tsaug rau nej cov uas nej tau sau ntawv txhawb kuv lub zog, yog tsis muaj nej txhawb kuv lub zog ces kuv yeej tsis muaj lub zog los ua tej, los qhia tej tshuaj rau sawv daws tau saib tau kawm mus ntxiv thiab. Tej tshuaj kuv qhia no txawm hais tias muaj qee yam nej siv zoo los kuj ua Vajtswv ntuj tsaug, muaj qee yam nej coj mus siv es tsis zoo no los sawv daws txhob xav li cas thiab yom. Peb ua tib neeg nyob, peb sawv daws nyias muaj nyias nqaij tawv, nyias muaj nyias roj ntsha, tej zaum kuv siv zoo los tej zaum nej kuj siv tsis zoo thiab. Txawm li cas los xij yom, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus thiab cov uas nej tau sau ntawv hais tias kom kuv xa tshuaj los yog hais tias thov npawb xov tooj li ub li no yom. Ces peb tej tshuaj no ces peb ua li hais peb tsis tau muaj ntaub ntawv tso cai, ua li Nyab Laj hais nws tsis muaj npas yom, peb tsis tau muaj npas ces peb tsis tshua nyiam xa los yog tsis tshua nyiam qhia sawv daws kom sawv daws siv li ub li no na yom. Peb tsuas yuav muab tso rau YouTube no, leej twg txawj siv ces siv, cov uas tsis txawj siv no los kuj tsis txhob muab siv thiab, nyob tsam ces ho txhaum ua li ntawd thiab ne yom. Tej yam uas kuv tso los no feem ntau li puav leej yog cov uas siv tsis txhaum los yog siv tsis ntsib teeb meem xwb. Tej yam uas kuv pom tau tias yuav siv es yuav ua rau sawv daws ntsib teeb meem los yog yuav noj tshuaj yuav txhaum rau tus neeg ntawd no ces peb kuj tsis siv los yog tsis muab coj los qhia ntau thiab. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los qhia txog ib tsob tshuaj me me xwb yom, kuv tsis yog tus kws tshuaj uas yog txawj txawj tshuaj, kuv yog ib tug hluas xwb ces kuv lam muab tej uas kuv siv coj los qhia rau sawv daws tau saib thiab coj mus siv. Tej yam me me zoo li no los yog raws li nej pom tsob uas kuv muab thaij no yom, tsob ntawm no peb nyob rau peb cheeb tsam no los yog peb hu hais tias tsob tshuaj ntaus tsam no yom. Tsob tshuaj ntaus tsam no yog ib tsob uas peb Hmoob yeej ib txwm cog thiab coj mus pov rau tom tej roob zeb ces nws cia li hlav, cia li tuaj tej plag tej plag zoo li no xwb na yom. Hauv ntawm no yog ib txoj kev nyob rau ntawm qaum kev na yom, ces peb txoj kev uas los ua teb nyob rau ntawm ib lub ntug kwj ha. Ces kuv los txog ntawm no ces kuv lam muab coj los thaij rau peb hais tias nws zoo ua tshuaj dab tsi raws li qhov kuv paub thiab kuv twb siv los zoo lawm tiag tiag na yom. Raws li tsob tshuaj uas kuv tau muab coj los thaij no mas nyob rau lub sij hawm uas yog lub rau hli lub xyoo 2021 no na yom, kuv tus me tub uas hnub nyoog muaj li uas 5 xyoos txog rau 6 xyoo ntawd, ces nws tau mob ib co qhov txhab na yom, mob ib co txhab. Lub sij hawm ntawd ces muaj yoov tom, ces yoov tom tom ces nws cia li txob txob ne yom, nws txob txob ces khawb khawb tos ne yom, tos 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 lawm ces peb mus ua liaj thiab ces cia li txha dej rau, ces cia li mob cia li ua paug rau hauv. Ces lub sij hawm ntawd cia li mob ntev loo txog ntua rau lub 8 hli ntawd na yom, lub caij uas nplej siab siab ntawd. Ces kuv muab yam tshuaj twg los yeej tsis zoo li. Muaj ib txhia lawv qhia hais tias kom kuv mus muab cov khab xees uas cov tshuaj Nyab Laj khab xees ntawd coj los pleev, muab ua cov kua ntsev ntxuav es muab cov ntawd coj los pleev, coj los nphoo rau no los kuv nphoo npaum li cas los yeej tsis zoo li na. Nphoo npaum li cas los nws yeej tsis qhuav li. Yog li ntawd ces kuv thiaj li mus muab cov tshuaj ntaus tsam no coj los kuv muab tsoo mos mos li kuv muab ib txhia na yom. Xws li hais tias nruab hnub no ces kuv cia li muab nws coj los mus muab tsoo tsuag tsuag, muab coj los mus txhuam rau xwb. Thaum yus muab tsoo no ces nws muaj ib cov nplaum nplaum na yom, nws nplaum nplaum tag zog li ces koj muab coj los txhuam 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 rau ces kuv nco tau ces kuv txhuam li plaub tsib zaug xwb ces nws cia li zoo zuj zus zoo zuj zus lawm na yom. Tej yam nyuag zoo li no xwb, tiam sis yog tias peb nrhiav tsis tau tshuaj haum ces nws yeej mob ntev luj loo na. Cov qhov txhab no mas nws mob mob thiab nws kam paug rau hauv mas nws ncug heev, thiab nws kuj txob thiab na yom, nws kuj txob txob ib ncig qhov txhab ntawd heev kawg li thiab os. Ces thaum uas txob txob ces koj muab tshuaj qhawv rau ces nws txob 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 ces nws txob txob heev na yom, ces yus muab khawb khawb ces nws cia li voog loj tuaj thiab na yom, nws cia li mob loj tuaj thiab nws txawj ua tej lub me me tej lub me me los yog tias ua tej lub hlwv me me rau tom tej ib ncig ces nws cia li txawj fuam los yog txawj mob mus rau tom tej lawm thiab ua li ntawd thiab os. Ces yog tias yus nrhiav tsis tau tshuaj no ces nws kuj mob ntev loo thiab. Ho yog tias yus nrhiav tau tej yam tshuaj haum no nws kuj zoo sai thiab mas yom. Yog li ntawd ces tsob tshuaj kuv muab thaij rau peb saib ces yog tsob uas nej pom ntawm no ntag na, tsob tshuaj ntaus tsam uas kuv hais ces yog tsob no ntag. Yog tsob nej pom cov nplooj txaij txaij thiab qab nplooj liab liab no ntag na. Yog nej cov uas tsis tau paub no los nej ua tib zoo saib. Tsob kuv hais tias zoo ua tshuaj mob kav txhab los yog tias mob txhab li ntawd no yom. Ces nws kuj yog tsob uas nej pom tam sim no ntag, nyob rau ib plag ntau ntau cov nplooj uas ntau ntau no ntag na. Es sawv daws ua tib zoo saib kom ze ze thiab saib kom tseeb tseeb es mus muab tshuaj twg no los thiaj li tsis muab yuam kev thiab thiaj li muab tau yam tshuaj uas nej xav tau thiab ne yom. Tej zaum koj siv mus rau lwm yam los yog siv zoo rau ntau yam los kuj tsis paub, ho kuv ces kuv ho siv mus rau tej yam zoo li no xwb es peb sawv daws ib tug txhob thuam ib tug, txhob luag ib tug thiab ne yom. Tej no ces peb tsis yog qhia tshuaj cuav, peb yeej qhia tej uas peb siv los xwb na. Tej yam tshuaj no yeej yog tshuaj tiag tiag na yom, thiab yog tej yam uas peb Hmoob yeej ib txwm cog los yog pov hwm nws thiaj li muaj li no xwb. Yog hais tias koj mus nrhiav tom hav zoov no ces nws yeej tsis muaj na. Cov no tsuas yog cov kws tshuaj thiaj li cog xwb. Es nej saib tsob tshuaj no ces kuv vam cia siab tias nej yeej paub lawm. Peb sawv daws yeej paub hais tias nws yog tsob tshuaj dab tsi na yom. Tsob tshuaj no ces kuv tsuas qhia rau peb es peb sawv daws coj mus siv kom peb tej me nyuam uas mob mob kav txhab ces peb muab coj mus pleev saib puas haum yom. Yog tias haum no los kuj zoo, tsis haum no los peb mam li mus nrhiav dua lwm yam. Tej tshuaj mob qhov txhab los yog mob kav txhab no ces nws yeej muaj ntau ntau yam kawg li. Tej zaum ib tug ho haum yam no, ib tug mus haum yam tod lawm los kuj muaj thiab. Kuv tsuas yog muab coj los qhia rau nej sawv daws li no xwb, nej nco ntsoov tias muab coj los, thaum nej muab los no ces nej muab tsoo tsuag tsuag na yom, muab tsoo tsuag tsuag es muab coj los pleev rau xwb. Los sis yog tej qhov zoo qhawv no ces nej muab coj los qhawv los kuj tau na yom. Tiam sis kuv no ces kuv muab pleev xwb na. Nws muaj cov nplaum nplaum heev ces nej muab coj los txhuam txhuam rau xwb los yeej tau. Es cov tshuaj tam no ces nej saib tsob tshuaj zoo li no, nej cov tsis tau paub no ces nej saib kom zoo zoo na yom. nyuam qab nplooj liab liab ho qaum nplooj no ces nws txaij zoo li ntawd na. Es muaj nyob rau ntawm tej kws tshuaj los yog cov neeg uas lawv tau nyiam nyiam cog tshuaj, ces lawv cog nyob rau hauv lawv tej vaj lawv siv nyob rau tom tej kev, tej lub roob zeb los yog tej lub pob tsag kev li ntawd na. Es ua Vajtswv ntuj tsaug hnub no kuv tsuas yog los qhia los yog muab tej qhov me me li no coj los tham rau peb sawv daws xwb. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab thov foom lo lus zoo rau koj tus uas tau mloog kuv zaj lus ntawm no thiab tau saib tsob tshuaj ntawm no kom koj coj mus siv kom tsuas ntsib txoj kev kaj siab thiab tej mob nkeeg tsuas muaj zoo mus tom ntej xwb. Thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.